Hage tabuk tirprani social media wo kabangma bubagrano tuyi hamya salaijak wanchi bosongrok. Hage ajagawo baksa buksu buka tiprasa rok botongo. Jeni tiprasa dofani bagi wansugya party na nasige kubuni bosongbai thangai ajagawo jati gotongei tiprasa rokni hamya kok saprunga kai tiprasa rokni logio tongnai. Hage bongni borok tiprasa rokni hamya kok saprunga kai bongni logi ruise tei bosi tiprasa rokno tolo khiklaini nai tongnai nijini dofano. Hage nijini pocket chimi wasugu nijini sak chimi wanchugei dofano naya. Hage Assam rogo naidi ajagawo kano tui busuk protest khale tonglayo ajagawo Bangladeshi illegal immigrant no tui busuk protest khale tonglay je ka bill 2014 tongmani 2025 khlaimani ajagawo amoni against protest khalimani norok nukhna homsang tili chini triprana haikino bongna ajagawo te busukang sikang agi je salayo kabangma je ajagawo thuruksa rongno horani bagi simi ajagani CM te ajagani bororok Bangladesh illegal immigrant no kutuldi hini samani haike ajagawo to hindu rongno si tonan bagi ka khlaimani agi bong ajagawo amatawni bagi protest khale hage hindu panong thung thuruk panong thung jesa panong thung bo Bangladeshi no agi kebo borok rok nijine hano kem no renan muchung jagla hasi amoni bagi nya ajagawo amsuke protest khale tonglayo hage chini प्राव kai chup tumani bagi himale kubuni bosong rok borok jiska pen obviously borok tubuna nanya hage tumani bagi himale o jagao tabu 30% tongi tongo 31% tongi tongo tiprasa rong hage jiska pen o jagao chini right komi bong voter list te bo banga ka bong percentage bari ka kai o jagao je chini facility tongo ni chini je manta shokte tongo ni joto komi we buting thangna amo sanas nanya hasi amoni bagi nor nukhona bongni borok amra bangali rok nei tikhlaye silai petwa latharok tileye Bangladesh ni je police ni dress of sumlaye sungse triprani malik sungse agoli ni malik ni samani ake amono tui bubagra je kok phirok purunga kai borok sultaye tebo salaye tebo phunuglaye borok se tebo obubagra angse triprani malik angse agoli ni malik ni samani chajage khlaye video ro khlaile protest khale jak borok se nukhna norok je obubagra samani yagolo bong video hake amtike amsuk amono nugui tamo nai hage borok ni social media nungmani santi kerikha tabo hai irai borok se santi tumnai hai ngaka borok jespan sagakai bong wanji bosong rok jespan sagakai chini ti prasar no bong ngaka amo kahamung thaka age borok ngaka santi tubui mana amti ngakai age chini ti prasar bong ni aje samani kogno replay dekha kai chini ti prasar ka hamya chini ti prasar kai jatar potre henjak chinai chini ti prasar kai social media hake news kotor news ho kalia chini kok ngaka bong ni kok ngakai kalijak chinai hake Bangladeshi illegal immigrant nongni amono tuye chung kok sagaka bo borok chup hage chungno se ultaya hamya na social media ni bisingtei chini baksa busu ti prasar bo bongno support khlai che chini ti prasar on se ultaya bo bagra songrong se ultaya unko social media o post khale jang nor nugun tongna amono nukha ka ekdom tungflawa hache bongni mukhang nukjagla hache fake account bai ti prasad dangkha mansa dangkha chini ti prasad leader rong no borok hamya sawi tongnai hage Bangladeshi illegal immigrant rok tabo amti je khlainen chesta khlai tongmani hage je 2014 ni simi 2024 jora khlaimani amono tei ke saglak hage ultaya chini ti prasad leader rong sanai borok amte ke tongmani bagi sa hai ingo hai irai hine hai ke je a kubuni borok rong ka saglak o je khlaine rong no ti prasad leader rong borok sanani chesta khlaine hage tamani bagi borok amte tam borok no hai amti ke kok ti prasad leader rong sanan bagi da rangruwe amti ke tonijak ti prasa kising ti prasa sarnan bage hage party no tui amti ki sawing yele kubuni bosong nai nai di borok party no tui jibono sagla khasi o sikango je amra bangali rok je amra bangali bahini rok borok sile petwa je Bangladesh ni dress police rok chumui je aguli anti chungsi tripran mali hai irein chai tong pura ati prasa je sia bukarok a social media wan deke bok khai tongne rok si puma haike borok jibono apro kok saya tabunga kai peu khanai sto khaji hage ti prasa leader rok kabangma dabino tumna bagi ti prasa no yok sarma manane bagi kabangma leader rok no je podre pod party tongne joton thancha tongne bagi hinsa kai borok thancha ngi haisi hage ti prasa rok je illegal Bangladeshi rok ni khilaf homchang tui phano rally khaikya jeska pan khaikya amono tui hinga kai o baksa buksu ti prasa thancha ingya bongni sui karijak social media o bok khlainani bagi ti prasa kising ti prasa amdike nagrana bagi borok ekdom hamya sawi ti prasa namdike femlogai ti prasa no bisas khlairi miyang tong baksa buksu to kri jiba ti prasa yang da thamura saka hai ira hini bukha miliyang tong ro bo no ekdom bukha miliria khlai tono tamani bagi himale am kubujang kha chengra dang kha am hai jang no ni confuse khlairi tono ha ja amte hai borok ro agi ti prasa rok je Bangladesh illegal immigrant nongni je birodi je memorandum rok yafar kakai je bongno hornani bagai kabangma
DM ni thani SP ni thani je kokton rok yafar kakai bongni borok to obviously ama sajagya hagi chini borok suri se amno tamni bagi tamo bokhorok to ya am kun phana wan chogi simai hasi nor tam chana musung amte hai borok rong no nor community bising tike shahar mano jungnuk jau kabang social media khulogi na kena tabu bong borok to hamiana sajaga ma 100 to 100% chini baksa buksu tam honi sana amte hai borok rong no nung thing no party dal bidal onyo party ni bagi nung sajagya ngi mano nung amano tui nung chup tongdi nung tiprasa dok phani kok sana bugen nung tumani bagi per khaw tiprasa kising tiprasa no nung adi kebengi tongnam nangba party ni kok sana na pro party kok sadi dofani kok sana nang pro len nung party no milu ro nung dofana nung amdi ke saya sai tongman ni nam chaya klayo haise haga amti tomung nung ni party no nung nasigin nung ni party no important we nung ni nok ni bororok nung jesepano nin dara phanong kha ni bai phanong kha ni munai phanong kha bo party onyong kai nung bono khana joli we nung buthari phan tongmana na je amti hai mote nga kai chung social media ni bising ti chung nungmani mote nga kai no sungsar phununai no jonmor na ni ama babono phan buthar manon party onyong na hage o jaga kobi kok sanan thang kai kabangma tiprasa rok je tiprasa rok ni kok sawi tongnai tiprasa hamkrai kok sai tongnai o jaga wan sarong ni bo birodi kok saya borno sung buthanani tokthani hini bo kok saya jeng hamjang mana nam chung to bo ke chini je chung chini hamkrai ni bage chung kok sawo hage borok chini birodi su kok sawong ga chung bai ke chup tongnai ba jungno hami ka kok sawnga kai borok se o hani malik rok ni sai tonga ka bai ke le chini tiprasa rok chup tongnai ba hage amono no joli jage bubagra replay we angso ahani malik angsa aguli ni malik ni samani amte hai nukhna norok social media o miate uskang ni simi ekdom pra available phai tongmani bongne ekdom hami sawi tiprasa rok ni bagibo social media o khulugi na di no hanjagan nang ayang o tripraniya nang o india niya ni hinjagan haike chini mukhang bai chung judge klai tong boni to obviously kubui kok sanan thang o jago language bu same culture bu same bangladesh bai chung simon tong borong nor haimani haiga am chung simi samaya india ni kotor news kubangma news national news rok bo sawi tong je 1971 oro kubangma bangladeshi faimani tripra wa haike setalengmani haike bangladeshi rongni news rok bo kubangma chung nukjago borok bo sawi tong haike o to kubui kok se sawi tong tiprasa ro kuno chengra kok saya jeng je proof soho sawi tong bokai kuno proof gri biang siang je kok sawi bongni je boy rok senie tom tongba book tabuk sinyan tom tongba haise nung phano sui chapogui jeske pana thebai phunugri mano haika amono se borok phunugui jatar potre khlaye borok phunugui chasa nai tong borok hano nanani o hani malik ni phunungnani or bongni raja or chini tiprasa raja ya borok sekpai hai irai rokni sawi borok phunungnani chasa nai tong aga amono to inor tam sanamu chung chini tiprasa na amte hai khlaijak tongmani community bisinti ki saimano tai chini tiprasa gadda ro amrong to itam sanamu chung community bisinti ki sahar mano o video na sajak like redi share khlai di hambai kaham tongbai di thanja tongbai di khulumga।